お待たせいたしました。東京メトロ日比谷線をご利用いただきましてありがとうございます。この電車は上野、茅場町、銀座、霞が関、六本木方面、中目黒行きです。次は南千住です。乗り換えのご案内です。JR 常磐線、つくばエクスプレス線はお乗り換えください。This train is bound for Nakameguro. The next station is Minami Senju. Please change your for the JR Joban Line and the Tsukuba Express Line. お待たせいたしました。東京メトロ日比谷線ご利用いただきまして、こちらの電車はこの先をお伝えください。
左側